Pêcheurs, bonjour, on se retrouve aujourd'hui au Carpodrome de la Forêt, dans le 02 à côté de Bouconville, pour vous faire une petite démo de pêche à mi-distance. Donc là j'ai à peu près une canne de 13 mètres que j'ai recoupée, donc là on va pêcher entre 7 et 8 mètres. Avec des kits donc sur deux éléments, des élastiques relativement fins parce que là l'hiver arrive, donc on va avoir des élastiques d'un 7 creux, un fil de 14 centièmes, un hameçon de 14 pour la première ligne. La deuxième ligne, ça sera un élastique creux de 2 mm avec un fil de 16 centièmes et un hameçon de 12. Donc on va pêcher essentiellement donc avec des pelets très peu riches. Donc des 4 mm et des 2 mm pour qu'ils fondent assez vite parce que l'eau en fait si vous voulez elle est assez fraîche. Des asticots et des pellets smooth. Et donc le type d'amorçage ça va être coupelle et ce petit accessoire qu'on appelle le bait dropper qu'on met au bout de la ligne. On va charger la coupelle, on va refermer, on va mettre le cran et quand on va l'amener au fond que ça va toucher le fond, ça va s'ouvrir et amorcer. Donc voilà, et ben on va le premier kit, donc en 14 centièmes, avec une sonde plate donc pour avoir une configuration précise du fond, qu'on va installer de cette façon là. Donc on pêche vraiment pas loin, pour montrer aux gens qu'on peut faire des pêches relativement saines près du bord. La pêche de bordure a déjà été faite, donc nous on va prendre celle qui est juste derrière. Donc là on va traîner très peu. On coupera bien sûr la bannière au préalable, parce que le niveau de l'étang a monté, donc j'ai fait des lignes un peu plus grandes. Je me suis aussi aperçu, on peut claquer la sonde, ça dérange pas les poissons. Si jamais on la claque un peu trop fort, les poissons seront toujours là. Donc là on est juste posé sur le fond. Ça sert à rien de traîner beaucoup plus. Là on voit qu'on a un plateau qui remonte. On va aller sur la zone un peu plus profonde. Ça baisse encore un petit peu. Ce qui est bien c'est qu'on est relativement au calme ici, on est en pleine forêt. Voilà, là on est parfait. Là il y a un peu plus d'eau. Un petit peu. Supprimer la bannière et commencer à pêcher. Donc toujours un sondage de gauche à droite afin de voir s'il n'y a pas des cassures, des trous, des pentes, pour pouvoir disposer les appâts vu qu'on va les disposer à la coupelle au bait dropper assez précis. Voilà, là ça va être parfait. On prend bien son point de repère en face. Ça sera le tas d'arbres juste en face. Et voilà. Donc là je vais supprimer la bannière et puis on se retrouve pour principalement ces pelets là au départ. Donc on va pas trop charger. On gardera les petits pour le rappel s'il y a rappel. Donc on va mettre une coupelle de pelets donc green spiruline. C'est de la bétaïne avec des essences d'algues, mélange d'algues. Donc ça reste assez naturel. On va être assez précis, on va prendre notre point de repère du sondage. Toujours pareil, à faible distance. Pas besoin d'avoir une canne de 13 mètres pour réaliser des belles pêches. Donc là, hop. On va faire un peu de bruit quand même, parce que vu qu'on ne fronde pas, pour les attirer un peu. Et on va mettre un fond de coupelle en asticot. Donc du mélange. On va prendre un tout petit peu d'asticot, ça sert à rien de leur mettre trop d'appât qu'on va leur proposer sur le fond.
bien le pelé qui travaille. Un tout petit peu d'asticot. Risque de faire un peu de gardon au début, mais bon, c'est pas gênant. S'il y a du poisson, c'est que les carpes vont rentrer. Ou les tanches, ou les brèves. Hop, et on va attaquer tout de suite avec la petite ligne. Bah là, on a changé de couleur d'asticot, on est passé au blanc parce qu'au rouge il n'y avait pas de touche trop sombre. La journée est assez sombre quand même, il n'y a pas trop de soleil. Et là on a pris un poisson tout de suite et on va essayer. Hop, bah, il y a du poisson sur le coup. Touche en live. Donc bien sûr, je précise que là aujourd'hui pour les besoins du film, on a la bourriche, mais elle n'est pas autorisée quand on vient pêcher en loisir au carpodrome de la forêt. Elle sera autorisée seulement pendant les concours. Une brème, petite brème. Bon, c'était sûr qu'on allait faire du blanc à l'asticot. Petite plaquette. Hop. Donc pêchage des asticots. On va enfiler. Comme ça pour cacher l'hameçon. Et un piqué normalement par la tête. Voilà. Donc bah il y a du poisson sur le coup, on va reposer, on va bien voir. Ça passe. En route là. Ouais, ouais. Alors, encore un petit poisson. Un gardon.
On va être rentré en grand nombre, il va falloir rappeler à mon avis pour les couper. Pas mal de jolis gardons ici. Les amateurs très souvent. Donc on va faire un rappel de suite. Je vais vous montrer le rappel au bed dropper. Hop. Alors, ça passe comme ça. On va passer l'hameçon à l'intérieur de la boucle. On va venir le piquer dans le liège. Donc là on va le charger un peu. On va mettre du green, un peu de micro et un peu d'asticot. On le referme. Bien sûr avec un élastique fait comme on a, il va sortir. Il faut surtout pas le faire toucher le fond. Donc là on va l'amener à la pompe sur le cou. Et on va le lâcher tout doucement. Ça fait. On le laisse un peu pour qu'il se vide. Et on le ramène. Voilà. Il est complètement vidé, l'amorçage a atterri sur le fond. Ça va peut-être nous permettre de reprendre tout de suite quelques cartes. Regardons. Par contre plus joli celui-là. Par contre beaucoup plus gros. Oh la vache. Un joli gardon. Oh, il est beau. Le rappel il a servi là. Donc là on a piqué une carpe là. On voit l'élastique. Hein. Donc alors cette fois ça sort pas mal.
après du gaz. Donc là on voit bien l'intérêt d'avoir un élastique d'inset creux avec un 14 centièmes, ça évite les décroches, ça évite les casses. Ça permet de travailler son poisson tranquillement. En plus on a le système de pulbing dans les kits, donc ça permet si vous voulez de ramener l'élastique plus facilement. On le laisse travailler parce qu'il a quand même de la puissance. Le poisson tire toujours. Je pense que c'est un beau poisson. Ça je tire un peu sur l'élastique. Ça permet de voir le poisson. Quand même un joli poisson. Le matériel utilisé c'est pas mal. Elle va aller nous chercher un accro. Sympa. Ça nous fait un combat en bordure, c'est assez sympa. On va réussir à le tirer un peu plus. Allez, brancher dans une branche. On va se déplacer pour aller la chercher. Non, c'est bon.
petite carte commune. Donc bien piqué au bord de la lèvre. Même pas piqué dans la lèvre. Piqué sur le côté. Elle a soufflé sur la peau. C'est bien parce que vu qu'on est sans ardillon, on l'abîme pas. Hop, on va rejoindre ses copines. Voilà. Ah, encore une autre carpe là, on vient de la piquer à l'instant. Il y a un peu moins de gardons sur le coup, par contre elles ont une puissance exceptionnelle. Des gros rushs à chaque fois. Ils prennent au moins une vingtaine de mètres d'élastique facile. Celle-ci on va essayer de ne pas la mettre dans les branches sur la droite, ça serait bien. On va peut-être pouvoir lui faire le sens inverse, parce que c'est à l'autre côté. Celle-ci elle a l'air d'être vraiment costaud. Ah ouais, elle est vraiment lourde. C'est vraiment un joli poisson. En même temps on démontre que ça sert à rien d'avoir un élastique ultra tendu, surtout sur un plan d'eau comme ça où il n'y a pas d'obstacle. Ça permet de prendre des poissons facilement. Surtout là la puissance. Elle est super loin. Elle est droit devant, 15 mètres devant. Essayer de la maîtriser un peu. Partie au large. Je peux même pas, je suis en rupture d'élastique, je peux même pas le tendre. Le sang il est raide comme tout. Là je suis au bout là. Là je peux rien faire. Je peux rien faire, je vais me faire casser. Je pense. Je pense que je vais me faire casser. Ça y est, elle retourne. Là, je crois que celle-là, on les verra sur mon pot. Si j'arrive à remonter rapidement. C'est un joli poisson, je pense. Une paire de minutes comme ça. C'est un très gros poisson. C'est bon, elle repart sur la gauche, c'est plutôt tout bon. Toujours pas vu le connecteur. Quand même super loin.
pas les obstacles. C'est un gros poisson. Un gros poisson ou encore un poisson qui est harponné. C'est un bon poisson. Je pense à un joli poisson. C'est même là, j'arrive pas à la soulever. C'est un joli poisson. Ouais. Un poisson qui doit faire entre à peu près 5 kilos, je pense. Une grosse miroir. Non, même pas, c'est une commune. Encore une torpille. Encore une commune. Elles sont super puissantes ici. Les communes ici, elles ont quand même une défense extraordinaire. Ouais, c'est un super joli poisson. Franchement, des poissons super sains, super puissants. Tout ce qu'on veut. Ça y est, on sent que le combat il se termine. J'ai vraiment mis l'élastique sur le raid pour pas qu'elle reprenne de la distance. C'est vraiment un joli poisson. Pour du 14 centièmes. Comme l'élastique, c'est du Voilà, quand on arrive à la tourner comme ça devient bon. Voilà. Un très joli poisson. Je suis empressé de mettre dans la bourriche. C'est 2 fois plus gros que l'autre. Vraiment des jolis poissons. Donc là pareil. Là par contre bien piqué, pleine gueule. Hameçon sans ardillon. On l'abîme pas. Avec 2 asticots jaunes. Hop. Et ça pèse. Voilà. Encore une autre carte. Elle a l'air d'être un peu plus petite. On va voir si ça me donne raison. Ouais, beaucoup plus nerveuse, plus petite. On dirait une tanche. On aura tout fait si on fait une tanche. Non, c'est une petite commune. Ça dépend où tu l'as pris.
Elle est nerveuse en tout cas. Poisson de combat. Hop là, elle est dedans. Ça a l'air d'être un joli poisson encore une fois. Ça tire super fort. Alors peut-être le rush qui était impressionnant. Il y a des gros coups de tête encore. Ça c'est pas bon du tout. On va la calmer un peu. Mets le sur dans l'eau, comme ça la fait revenir un peu. Encore un beau poisson. Elle est partie très très loin. Voilà où elle est. Alors, on va essayer de sortir le poisson rapidement, s'il n'avait pas dans la macro. On tire tout de suite. Le poisson est quand même encore assez loin. Encore en pleine puissance. On revient en bas. Dans la branche. Pas mal. On revient un peu. Encore un joli poisson. Franchement encore une belle carte. Une belle miroir je pense. Ouais, ce coup-ci c'est une miroir. Défend un peu moins mais quand même pas mal de sang. Et encore une fois l'asticot jaune. Ce qui est bien c'est qu'on a commencé tout doucement par des petites plaquettes, quelques gardons, et puis là on... une jolie série de cartes. Toujours à mi-distance, un peu de trucage. Toujours canne à 7-8 mètres. Rien ne sert d'aller loin. Prouver aux gens qu'on peut pêcher sans avoir des cannes de 13 mètres. Toujours en 14 centièmes. Je n'ai pas monté en taille de nylon. Un fond de 14, deux asticots jaunes.
on veut pas qu'elle aille dans un endroit, on tire vers cet endroit. Là j'ai tiré sur la droite, vers les branches, comme ça elle repart sur la gauche. Il a bu la première tasse. Là, bien sûr, on peut pas trop tirer en force. C'est un montage. Il faut être patient. Et voilà. Encore une de plus. Pareil, un joli poisson qui fait dans les 3-4 kg. Toujours piqué au bord. Des asticots jaunes. Toujours. Voilà, ça se décroche tout seul. Allez. Pas un gros poisson. Je pense pas. On va voir. Voilà, mon voisin hallucine, c'est chaud d'être un bon pêcheur. Alors voilà notre petite pêche à mi-distance. Donc pas mal de beaux poissons. On va vider. Oh. C'est ça, Alors, petite pêche à mi-distance. On se retrouve sur le www.comptoir de la pêche. À bientôt.